Puloni constituency lo sikaring tiarong polling station along halada BJP etum joining a program bilo ibila a benar long ketokta APHLC join to BJP kusigitok setame hala kado kowe ka join tu nambangke bang komkebra ini pulone pilone setame hala da a benar long ketoklor bangke APHLC join to BJP kusigitok setame hala api arlo news along bangke hala da kongres mane neta do pusipulo lasi hala da nelitum mopenda pulo APHLC bangke itum cetheglong le ko matsika join dun lo mata nasi laso lama bangke tocok lo setamin hala so amailong dak puloni pen kaceto iduna IMC lo non ke EM kanggora kiling alangli ithelam kaning je do nili garju hadak theglong lo alangli kaning je lo puhelo APHLC tumke karbia vodan sinang choji sila so lama bangke ahok kalilo lage APHLC tum karbia vot sinang choji pupe athema karbiang long ke lake 6 schedule paragraph 20 long pulo lake tribal area lasi tribal area pulo tangte tribal ke karbi chotgali lada ke kuki da do rengma ta do chomang ta do kaprek tribal ta dake do pilang di masa ta do lasi tribal vote an ke APHLC tumke nang nei pupe lapen karbiang long ke lake karbi area puli ki pugali tribal area pu lasi tribal tum an ke kadu kaweta aja kong isibe lai son lo lapen alang li putulo banga khaya tum an ke BJP phan lok si vote jok po pulo la solam kama thadam nang ji arsikpik athema alang li tum banga khaya phan lok si ninga chethe ke che phan lok si la si labang so akit che so phan alang li tum ninga chethe pen jok ke damtang kongres arni hot ili tum pangbar dam me hala so hot khorsinging ti tum lapen mane ne tum alang li tum hui ke so tum ha keng sang so tum phan ladak vote bank ku hauragada long borbila long nang bio lo vote bank lo athema khorsinging ti alam ke labang so akit che ke be so tum bang ke arjupi khorsinging ti ku pi ma ki pu kumar phan se vote jok nai mahala so lam se karju ku sipulo setame aphi bang ke khorsinging ti aphanta alam arju ti der masi khorsinging ti aphuda alu krak lo labang so ke che tu non ke khorsinging ti ta remtan alangli thangta latung phan chupu ne lason thak thak si kongres phan kongres candidate election ta haidet lapen karbiang long autonomous council long ake the na post si ke chera deputy speaker alangli kasi deputy speaker pulo tangte lake CM benta ake thelang pangbar dam te session along te kasi lason akit the post si ke che ke be so phan tipinang lason si hala kangbura killing da non EM hala tuma bangke lason phansi kapat hiram chu aning ke theda non ke wang jilang ta kiche ke beso tuma bangke BJP phansi vote pilap po lapen vote pibom po mo phi ana bangke council long ang hoi ke do anta kiche ke beso phansi pacherai lap po lason si alang li tuma bangke atowar bangke dambom lo kasi labang so putha ka bangke nilihin pen lapen pen bangke nilitum pin rem lo kasi lapusona bangke claim kledet nang ji athema ladak bangke karbiang long ke non tribal area pule ki pugali lage tribal area posi pu kasi non tribal area kali aposi non tribal atuma phana bangke ladake deputy speaker ke aphialam lo ladake council long achukidar anta pinang ni ladaka bangke lalo nili pudam ji bangke Puloni constituency APHLC putung pen council nam tuman kado media pangkame ka dam paju atom ase kedam tang tarik troksi arni dak Puloni constituency along sikaring tiap yes along APHLC join to BJP po hala dak pangrum pera bangke dom thongke pra hini hem hu matung BJP along kacing dedu dalam militum video news along thaglong lo asi laso lama bangke militum kacini da mateng pulang te lake hokali athela dake APHLC atumne la pusolang meyelong BJP along kacing dedu lakali hala dake BJP lapen kongres along ke do tumsi uthot BJP labang so meyelong kidun
alang li tum phan ke pom ta ne li tum report long lo hala da komane phan haru si komane phan phokep pc hala bang so me lo ke pon la pen ke hala da a me long ki duna tum phan alang li tum phan ke che chak ke la han lo urunodoi scheme pm kisan pm y lai ho scheme sitaminang li tum phan pilap po busi hala bang so me long manung hala so ra tum phan ke che chak pulo tang te litum kedam tang tame theglong lo ningkan korone council ke cari ke labang so tim kar bang long madang ke bjp a puriborton bang ke litum rong rupar lo bang ke tuwar ke dang si langbun lang pe lo puson si litum dong long pulang te la so puriborton bang ke alang litum puthot radaphan pamang hera a hogalam kaning je pen alang litum labang so media thengnu media ahong jailong wang sonte me parji mapu atheke halada rara tum hange kedam pang mec election aduda halaso sikari inti ps banke apslcc icon pame napen bjp ke awut ki jum sum lelada pulangte hadak meyalong puruni constituency pen ke hai kangbra kiling em labang so media long pen marang te photo long thek long ke la hen lo non congress punon apslc punon rara phan ke than ke pamang hu lok pen si chubai pen si nangli tuma phan ke than mum pon bomlo purudang te bjp tum non la don thong ke bra hini amulo ga bang ke aphaya bang ke pharoisi atum dojia butar khangune lo po bangalang litum mathasi labangso order sita me meeting itu ja order sita me lang litum bang order bang nang pipeda titik lo political phan political to lombaso lo in order phan pesara joksi lasi nilitum phuluni constituency ke non ke bang je mp election adhu bang ke suri throk si la pen surinar cap so se award bang ke nitum mp election nitum jai kathar sar phan ke pahai dunja phan si nilinang litum no press nang no sita melam the bangke nang chak du no la pen kar diang lo la pen sihil apslc ke kroi arat tum sita menili klar dakalam nang litumang no tabang salam the bangke taklang lo